hingke dolok bahai tongpai kha khayu kaham tongpai na lam sogoti nini tai kaisa katal video hingke dolok norok munugi makana chin tiprao tau tam soli tongkonong nugi makana norok aso bukung barai tamas kok bang lekhaba yang nai thake ABIR DEBBARMA Madhabi Rupini Srabi dermorok khorok tamnu kok bang laijak tai kaisa phasing nai thake ayang phasing bahainu Victoria fu Esther fu Arjuna fu bo ayang phasing kok bang laijak tam norok ni mai chai tikunu kam kori omai ke kok bang laina na phaji ke dolok nang tung kaham ke sabai sukrubai sai khanari nai je Madhabi Rupini bai ABIR DEBBARMA actually tam ongkha abo ongmani main reason ko mai dolok je Madhabi Rupini ABIR nar short film khai joto borok saimano hingke bo mana short film khai ke borok rok bai ke hinjak ponorok le mano na 5000 6000 obviously omai ke wan sungnai 4 lakh plus subscriber tongo views sunai te kahaman phayo 2-3 lakh views phai tongo jung samo ke wan soka ba je Madhabi Rupini matra 500 pass bai short film ma khai jung samo ke poito khaiman he de dolok hingke obono tui no berang controversy jenglai manita bang a pass rangya tai kisa juno kisa payment ba re kha hingke sanai hini omai kong lai man tui no te bisingo tamong kutani tong tamna tani tong obono tui ongkhalai khata Madhabi Rupini tamasaka dolok khnawi naidi bo views ni bagai am hake kok thawo ni thawo views ni bagai saka haka o korona ang bokul ni smi thai pai khamo ane oro ani tarik ka kunu kure ang oro views ni bagai norna hake sanai ang dukhuna kha jeta boba ang ate ki hinjagai o kokno onek da boi to mani tabule ang da boi mali ata o kokno ang tabu mus masa sinai ang thajong bisingo ang hinjang tunge ang thui tongna da ha tabu noro ang sawi se norok thaimano ang thayake norok si sikamu ba ano bisin teke ano press hari tongo ba teke sasawi ang tablet tai tongmaya ang masa sinai no bo je samani no ang reply re nai joto no okay bo puila sawo jen bo respect jana mutungo do ang dara hine ang kok joto kokono use khai nani mutungo bo hingke I ang bulgo suwo ang dara ringliya ani thamsini bai ang dara ringliya do bo haike ang kok sana borengya tam sanai ase emotional khai sana borengya norok to nugui tongna ang amai rengya ani kok sanani hingke puila no sanai je dara ABIR ang video khaine hini saimaya hini sabupo ang jen a video khaine hini bo saimaya fu ang bono sajak ang tabu agin hekite achugui tongmaya ang o video ma khainai ang ma sanai ang nung bai kaisa kongno bar sawoi ang dukhu sanagai tongmaya jen norok se arani babuni sradoni taimo noro blog khaye aisa blog khaijak do afro noro blog khaye o rang no dikhai manu hingka hingke ang bo rang bek khai fro ang bo video khaye rang ni nai o ko bona ang sajak hingke bo tabuk jen bo saimiya hani sawo hingke aba ani kuno sana korei ang sajak bono puila chengko banglai fro no ang video ma khaine hini sajak actually chanan thaka ke o jaga ABIR DEBBARMA ni chaya tongo tang hinba boni jeka asuk rang kamang sai tong ke borok 500 bai kuno taung dine video khayu haide ni jike edchini rang si 30 40 chai tongo tai sponsor ni ta sawi tongo tai asuk simia dolok ABIR DEBBARMA jefra Madhabi Rupini ni beni upha thoi hin afromani sara do thangni brok pal khimi logoi brong tim ta rang pasa suba khin arang no ABIR DEBBARMA sanpu tai hingke jung omo saimano jefra bo pasa rang suba puro hingke blog bo khai thangbo hingke batamo porong bos kangka kaham ke nukjagan nayo bising tika hamya omai de ABIR ni umthai harka dongno nogonyai tai tam sasina hin ABIR ni umthai je tomorong nogonyai ani thane ABIR ni bagoi debo markhino respect bangsoka rang suba laife rang boin buhani sara dofur suba lai omai debo rang sarpe ABIR DEBBARMA ni skin ando busung nang angno rang ni nai